Helo, fy enw i yw Maggie. Dwi'n aciwbigo yn creu gemwaith a wneud piercings I gyd o studio fi fan hyn yn Aberteifi. Beth oedd yn gyntaf, es I Birmingham I wneud gemwaith a silversmithing, a yn fy mlwyddyn olaf ges I bach o surprise a des i'n feichiog. Sut des I mewn I aciwbigo? O'n I ddim yn cael periods fel teenager, ond o'n I ddim yn becso achos o'n I ddim yn swnio'n rhy fun anyway. Oedd mam a dad yn becso mwy na fi, a wedi hala fi I weld aciwbigo lleol. O'n i'n sceptical, ond oedd e literally fel magic. Un period ges I rhyw unwaith a wedyn Gruff ar y ffordd. Ar yr adeg yna, o'n i'n rhedeg busnes gemwaith llawn amser a wneud cwrs aciwbigo. Does dim un ddiwrnod yr un peth, ond typically fi'n gwneud cwpl o apwyntiaid aciwbigo, bach o gwaith gemwaith, gweithio yn pacio orders, neu yn gweithio a gwaith bespoke. Mae bywyd yn gallu bod bach yn hectic, ond mae'n werth pob munud. Nag yw e, Gruff? Fi'n gallu mynd yn overwhelmed â to-do list fi weithiau, a mae productivity levels yn gallu bod yn bach yn sporadic. Rhai wythnosau fi'n teimlo fel superwoman, a rhai fi'n teimlo fel bach o sloth, to be honest. Mae e'n galed, fi'n pigo Gruff lan o ysgol am 3 o gloch a wedyn mynd gytre a sa'n gwybod a dylai fi bod yn gwneud mwy o waith fel paco orders fel hyn neu chwarae gyda mab fi. Fi'n gwybod beth bydda well dy fi wneud, ond mae rhaid I fi creu bywoliaeth ar diwedd y dydd i'r ddwy o ni. Ar ôl gwaith, nawr bod y haul mas mwy, ni fel arfer yn mynd i'r traeth am bach cyn mynd gytre I cael cino I mynd I gwely.